wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharain. Asyaratu utawi syarat asaminu kang nomor 8. Kang nomor 8 iku satrul aurati, nutupi aurat. Ditutupi anil oyuni saking pira-pira mata, anil oyuni saking pira-pira mata. Fata betul mongko batal apa salat bi adami satriha kelawan tanpa nutupi aurat. Bi adami satriha kelawan tanpa nutupi aurat. Ma'al kudrati ing dalam sertane mampu alaihi atase satriha. Jadi ketika seorang itu mampu untuk menutup auratnya sebelum dia melaksanakan sholat, maka ketika sholat tanpa menutup aurat batal sholatnya. Wa ingkana senajan ono sapa musolli iku khalian tetep ing dalem panggonan sepi, meskipun dia berada pada tempat yang sepi, seorang diri, tidak ada orang selain dia. Apa gunanya menutup aurat? Kan tidak ada yang melihat ketika sendiri, tetap seperti itu. Au fi dzulmatin utawa ing dalam petengan, au fi dzulmatin utawa ing dalam petengan, atau di dalam kegelapan. Tetap disyaratkan harus menutup aurat meskipun keadaannya di tempat sepi atau dalam kegelapan, li ijma'ihim krono sepakate ulama alal amri ing atase perintah bisatri kelawan nutupi aurat. Bisatri kelawan nutupi aurat ditutup fis sholati ing dalam sholat. Karena ulama sepakat, tidak ada yang tidak, bahwasanya perintah untuk menutup aurat itu mau nggak mau harus dilaksanakan. Lawal amru utawi perintah bisyai'i kelawan suwiji-wiji. Wal amru utawi perintah bisyai'i kelawan suwiji-wiji iku nahyun nyegah atau larangan, ngelarang andiddihi saking lelawanane syekh. Ketika ada perintah untuk menutup aurat dalam sholat, maka pemahamannya ada perintah yang melarang untuk tidak mengerjakan perintah tersebut. Kalau ada perintah untuk menutup aurat di dalam sholat, maknanya berarti adanya larangan untuk meninggalkan menutup aurat dalam sholat. Amru bisyai'i nahyun an diddi. Lawan nahyu utawi larangan guna ing dalem masalah kita iku yak tadi natrapi apa an-nahyu natrapi al-fasada ing rusak. Larangan yang ada pada permasalahan menutup aurat ini menyebabkan suatu ibadah tersebut dihukumi fasad atau rusak. Karena ketika sebuah larangan itu dikaitkan dengan suatu ibadah, maka ibadah tersebut akan berimbas ke hukum fasad atau tidak sah atau rusak. Beda dengan selain ibadah seperti muamalah. Kalau muamalah fasadnya itu tergantung syarat rukunnya terpenuhi apa tidak. Ada lagi pendapat yang mengatakan barang yang ditransaksikan itu memenuhi syarat apa tidak. Wa auratur rajuli utawi aurate wong lanang ay adzakari tegese wong lanang as-shaghiri kang cilik wal kabir lan gedhi, entah laki-laki yang masih kecil atau sudah dewasa. Wal ammati lan wong wadon lan budak wadon. Wal amati lan budak wadon. Wala muba'adatan sanajan ta iku budak utawa amat muba'ad. Wa mukatabatan lan amat mukatab.
wa mustauladatan lan amat mustauladah. Utawi aurate amat karo wong lanang kuwi mang iku ma anggota baina surrati kang tetep ing dalem antarane udel. Baina surrati kang tetep ing dalem antarane udel warubati lan dengkul. Auratnya seperti itu tadi li khobari auratul mu'mini ma baina surrati warubati. Krono hadis auratul mu'mini ila akhiri. Maknane auratul mukmini utawi aurate wong mukmin, orang yang memiliki iman iku ma anggota atau bagian badan baina surati kang tetep ing dalem antarane pusere mukmin utawa udele mukmin arubati lan dengkule mukmin. Lawa utawi khobar utawa hadis. Khobar di sini bermakna hadis, meskipun makna khobar lebih umum daripada hadis. Wa utawi hadis atau khobar wa ingka nahale senajan ono apa khobar iku dhaifan lemah. Iku illa annahu kejaba sak temene iku tetep keduwene khobar. Iku illa anna lahu kejaba sak temene iku tetep keduwene khobar ana syawahida pira-pira hadis kang nekseni. Syawahida pira-pira hadis kang nekseni tajbiruhu kang nambeli apa syawahid hu ing khobar sing dhaif ma utawa hu ing dhaifu. Meskipun hadis yang menjelaskan tentang aurat yang wajib ditutup bagi orang laki-laki dan amat tadi dihukumi dhaif, akan tetapi hadis tersebut memiliki syawahid, yaitu beberapa hadis yang maknanya sama, semakna dengan auratul mukmini ma baina surrati wa rukbati, meskipun lafadznya beda-beda. Syawahid itu jamannya syahid, artinya ada hadis lain yang membenarkan makna dari hadis tersebut. Kalau perkara lain, hadis lain yang maknanya sama pun juga lafadznya sama, itu dinamakan dengan tabi'. Nah, ini syahid namanya. Ada syahid, ada tabi'. Nah, syahid itu berarti sesuai dalam hal makna. Dan tabi' sesuai dalam makna maupun lafadznya. Karena sudah ditutup, sudah didukung dengan syawahid-syawahidnya, maka hadis dhaif di sini dapat dijadikan sebuah pijakan hukum terkait menutup aurat. Wa kisalan den kiasake lan den padhaake fizzakari kelawan wong lanang. Fizzakari kelawan wong lanang sapa al-ammatu budak wadon. Bijami'i anna ra'sa kullin kelawan ngumpulake utawa kelawan sepakatan anna ra'sa kullin sak temene sirahe saben-saben suwiji dari amat lan zakar iku laisa ora ana apa ra'su kullin iku bi auratin tetep kelawan aurat. Jadi amat disamakan dengan laki-laki karena adanya kesepakatan antar ulama bahwasanya masing-masing dari kepala mereka, amat dan zakar dan laki-laki itu bukan termasuk aurat. Nah, karena adanya kesamaan dari segi kepala mereka berdua bukan termasuk aurat, maka auratnya pun disamakan. Wa auratul hurrati utawi aurate wong wadon merdeka as-saghirati kang cilik wal kabirati lan gedhe. Aurate mang fi sholatiha ing dalem sholate hurra. Wa indal ajani filan ing dalem sandinge pira-pira wong lanang liya. Lan ing dalem sandinge pira-pira wong lanang liya. Walau kharijah senajan ta iku tetep ing dalem jabane salat, meskipun tidak di dalam salat,
auratnya mereka itu jami'u badaniha iku sakabehane awake khurra, iku sakabehane awake khurra illal wajha kejaba wajah, illal wajha kejaba wajah wal kafaini lan tangan lan epek-epek loro, wal kafaini lan epek-epek loro, zahiran wa batinan, zahiran wal kafaini lan epek-epek loro. Illal wajha wal kafaini zahiran rupane jabane kafain, zahiran rupane jabane kafain, wa batinan lan jerone kafain, ilal ku'aini temeka maring ugel-ugel loro, temeka maring pergelangan kedua pergelangan tangan. Aurat mereka adalah seluruh badan kecuali wajah dan telapak tangan, baik yang dalam dan juga bagian punggungnya telapak tangan sampai pergelangan tangan. Ini pergelangan tangan ke bawah itu tidak termasuk aurat bagi orang perempuan yang bukan budak. Liqaulihi ta'ala karena pengendikane Gusti Allah Ta'ala, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala yubdina lan ojo mertelakno sopo an-nisa, lan ojo mertelakno sopo nisa zinatahunna ing pira-pira ojo zinatahunna ing pepaese nisa, zinatahunna ing pepaese nisa, zinatahunna dimaknai zinatahunna ing awake nisa, dimaknai badan, karena perhiasan itu tempatnya di badan, nah berarti bermakna badan. Zinatahunna ing awake nisa illama kejaba anggota, illama kejaba anggota dhahara kang nampak apa ma, dhahara kang pertelo apa ma, pertelo anggota minha saking zina, anggota memang minha saking zina, ai wama tegese lan anggota, aiwama tegese lan anggota dhahara kang nampak, kang pertelo, kang kelihatan apa ma, minha saking zinatahunna, minha saking zinatahunna keliru, aiwama dhahara, aiwama tegese utawi anggota, aiwama tegese utawi anggota dhahara kang pertelo apa ma, minha saking zinatahunna utawi ma iku wajhuha wajahe nisa, iku wajhuha wajahe nisa, wa kaffaha lan epek-epek loro nisa. Jadi ma dhahara minha, anggota badan yang boleh kelihatan bagi orang-orang perempuan itu hanya dua, yaitu wajah mereka dan juga kedua telapak tangan mereka. Wa kaffaran epek-epek loro nisa. Wa inna malam yakuna ayo pastine ora ono apa wajhuha wa kaffaha, ora ono iku auratan aurat, hatta yajibu sehingga wajib apa satruhuma nutupi wajhuha wa kaffaha. Kalau memang wajah dan kedua telapak tangan itu tidak termasuk aurat bagi mereka perempuan-perempuan merdeka, tapi kenapa kewajib ditutupi? Li'annal hajata karena sak temene hajat, li'annal hajata karena sak temene hajat, iku tad'auna re apa hajat, kebutuhan-kebutuhan, kesibukan atau aktivitas sehari-hari, iku tad'auna re apa hajat nare ila ibrazihima maring ngetokake kafaha wa wajhuha, ila ibrazihima maring ngetokake kafaha wa wajhuha. Meskipun memang bukan aurat, tapi kok wajib ditutupi karena dalam aktivitas mereka sehari-hari mau nggak mau harus membuka kedua telapak tangan dan juga wajah. Kalaupun nanti dibuka ketika sholat, ya tidak sah sholatnya. Kalaupun dibuka ketika sholat tidak sah, meskipun
meskipun itu bukan aurat. Kalau bukti itu bukan aurat, ketika mereka hurrah atau tadi siapa satunya? Ya hurrah tok ya, hurrah tok, entah shaghirah atau kabirah. Bukti kalau hurrah wajahnya dan kedua telapak tangannya bukan merupakan aurat, itu adanya kebolehan tidak menutupi wajah dan kedua telapak tangannya saat mereka melaksanakan ihram untuk haji atau umroh. Itu buktinya. Wa hurmatu nadrihima lan harame ningali wa hurmatu nadrihima lan harame ningali wajhuha wa kaffaha. Dan juga adanya hukum haram melihat keduanya, kaffaha wa wajhuha. Makanya ditutupi, wajib ditutupi. Maka ana perkara sing haram untuk dilihat bagi ajnabi. Wa nadrima lan harame ningali anggota. Wa nadrima ma'tuf ning gone wa hurmatun nadrima seperti itu. Lan harame ningali anggota, ada kang liyani apa ma. Baina apa ma baina? Ma ada baina surati wa ma ada baina surati. Ma ada baina. Lah sing ben dikei ma ada ma utawa tetap seperti itu maknanya ini ma wana dari mana ningali anggota ada kang liyani apa ma liyani baina surati ing dalem antarane surah warubati lan dengkul. Kalau ditambahi ma setelah ada seperti di kitab saya ada maknya wana dari mana ningali anggota ada kang liyani apa ma ngliyani ma ing anggota baina surati kang tetep ing dalem antarane udel warubati lan dengkul minal amati saking budak wadon. Jadi haramnya melihat kedua telapak tangan dan juga wajahnya perempuan-perempuan merdeka dan melihat anggota selain anggota yang terletak di antara pusar dan lutut. Berarti mungkin betisnya, mungkin punggungnya, lehernya, lengannya yang atas, lengannya yang bawah, itu ma'ada ma baina surati wa rukbati. Dari auratnya budak perempuan. Lah, utawi keharaman ningali mang iku laisa ora ana apa hurmah. Iku laisa ora ana apa hurmah, iku li anna dzalika tetep krana sak temene mengkono-mengkono wajhuha wa kaffaha wa ma adama baina surati wa rukbati. Karena keharaman tersebut timbul karena sesungguhnya perkara-perkara tadi itu termasuk aurat. Li'anna dzalika karena sak temene iku li'anna dzalika khabarnya laisa iku li'anna dzalika tetep karena sak temene mengkono-mengkono wajhuha wa kaffuha wa kaffaha wa ma adama baina surati wa rukbati iku aurat. Bali annan nadra balik krana sak temene ningali ilahi maring dzalik iku madinatul fitnati panggonan penyonone fitnah. Karena melihat hal-hal tersebut itu termasuk perbuatan yang berpotensi untuk menimbulkan fitnah. Melihat wajah telapak tangannya perempuan, meskipun itu bukan aurat, tapi di situ dapat mendatangkan fitnah sehingga haram melihatnya. Jadi ada haram dilihat karena memang itu aurat, tidak boleh dilihat. Ada yang haramnya itu karena di situ termasuk madinatul fitnah, mendatangkan fitnah, maka juga haram untuk dilihat. Lah karena tidak boleh dilihat, maka meskipun bukan aurat, tapi wajib ditutupi, entah di luar atau di dalam sholat. Wa auratul hurrati utawi aurate wong wadon merdeka.
Kalau tadi di saat mereka sholat dan di sekitar orang-orang kelompok orang-orang laki-laki yang bukan muhrimnya, sekarang inda misliha ing dalem sandinge sepadane hurro, jika mereka berada di sekitar perempuan-perempuan yang sama dengan mereka, podo-podo hurroy. Wa mamlukiha lan budak lanange hurro, ketika dia punya pelayan, dulu budak pembantu itu dulu budak laki-laki. Al-afifi kang wiki itu seseorang yang senantiasa menjauhi perkara yang tidak halal dan perkara yang tidak pantas untuk dipandang, meskipun itu tidak haram. Kalau diarahkan berarti orang yang menjauhi perbuatan-perbuatan syubhat. Syubhat itu ya mana haram, ya tambah itu ya. Itu makna daripada afif, wong kang wiki, wong kang reksa. Idza kanat ing dalem nalikane ana sapa hurra, ana iku afifatan wiki, aidun hale padha mamlukiha, ketika mereka berdua sama-sama afifnya. Hurrae sing duwe aurat ya afifah, mamlukihane sing berpotensi melihat auratnya juga afif. Menjauhi anis zina saking zina wal ghairi lan saliyane zina. Terus wa inda mamsuhi lan ing dalem sandinge wong lanang kang den busek zakare, lan ing dalem sandinge wong lanang kang den busek zakare, atau yang zakarnya tidak keluar, mungkin kelainan atau bagaimana, yang jelas dia tidak memiliki syahwat seperti normalnya orang laki-laki. Alladzi lam yabqa, alladzi rupane mamsuh, alladzi rupane mamsuh lam yabqa kang ora tetep fihi ing dalem alladzi, fihi ing dalem alladzi apa sayun suwiji-wiji minasyahwati saking syahwat, yang tidak sama sekali memiliki syahwat, itu adalah mamsuh namanya, laki-laki yang mamsuh. Wa inda maharimiha lan ing dalem sandinge pira-pira mahrame hurra atau mukhrime hurra, yang jelas orang-orang yang tidak boleh dinikahi oleh hurra tersebut itu maharimiha maknanya. Al-dhukuri kang lanang-lanang, al-dhukuri kang lanang-lanang. Ketika perempuan yang merdeka berada di samping orang perempuan yang merdeka pula, juga mungkin di samping budak laki-lakinya yang afif dan dia juga termasuk orang yang afifah, atau di samping laki-laki yang tidak memiliki syahwat sama sekali karena mamsuh zakarnya, atau di samping muhrim-muhrimnya yang laki-laki, ada 4. Ketika berada di sekitar 4 jenis golongan ini, 4 jenis orang ini, auratnya iku ma anggota baina surati kang tetep ing dalem antarane udel, baina surati kang tetep ing dalem antarane udel warubatilah lan dengkul, hanya sebatas pusar sampai lututnya. Jadi ketika mereka berada di sekitar budaknya yang afif, dia juga afif, dia boleh tidak menggunakan pakaian yang atas. Tidak haram artinya boleh, itu tidak haram. Ya meskipun tidak pantas secara adat, tapi tidak haram secara syariat. Atau berada di samping anak laki-lakinya, atau di samping bapaknya, kakeknya yang laki-laki, kakek laki-laki, atau cucunya yang laki-laki. Nah itu nggak masalah ketika hanya menutup pusar sampai lututnya saja, yang lain terbuka nggak masalah, secara syariat nggak haram, meskipun secara adat tidak pantas. Fayajuzu mongkawana liman keduwene wong tukira kang den tutur apa sapa man, ya tadi perempuan-perempuan yang sama dengan dia, mamluknya yang afif, mamsuh, kemudian maharimnya, menang apa an-nadru ningali minal janibaini saking arai khurrah wa misluha sampai maharimiha.
minal janibaini saking arae hurrah wa misluha, terus kemudian wa mamso alladzi lam yabqa karo fa inda maharimiha. Jadi mereka berdua bisa saling melihat, ya bisa saling melihat ketika bersama dengan perempuan lain yang podo merdekane, dia bisa saling melihat kecuali yang ditutup tadi, surah baina surah rukbah. Atau ketika mereka perempuan tadi bersama dengan muhrimnya, dia bisa saling melihat, artinya tidak haram. Atau ketika perempuan hurrah tadi bersama dengan alladzi mamsuh, yang tidak memiliki syahwat sama sekali, dia boleh saling melihat mereka dari kedua bagian, kedua sisi, dari sisi perempuan yang hurrah, dari sisi yang yang boleh melihatnya, boleh saling melihat. Melihat lima maring anggota ada kang liyani apa ma baina, ya ada kang liyani apa ma baina, ditambahi ada kang liyani apa ma ing anggota, ada kang liyani apa ma ing anggota baina surrati kang tetep ing dalam antarane udel warubati lan dengkul, warubati lan dengkul. Bisyarti aminal fitnati kelawan syarat amani fitnah. Bisyarti amanil fitnati kelawan syarat amani fitnah. Boleh saling melihat ketika tidak adanya syahwat dan tidak adanya fitnah. Wa adami syahwatilan ora amani syahwat. Bi Allah yang doro gambari yang ta orang ningali sapa mandzukira ngono wae. Bi Allah yang doro gambari yang ta orang ningali sapa mandzukira ya furra misluha kok furra misluha wae mamso maharimiha tadi, atau furra yang lainnya. Falyatalazza nuli ngerasa lazat sapa man dzukira. Itu amannya itu bagaimana? Amannya fitnah dan tidak syahwat itu, ya mereka ketika sudah melihat tidak menimbulkan rasa yang enak, artinya tidak merasa enak, tidak merupakan hal yang dia inginkan, yang mendatangkan nafsu bagi yang melihatnya. Itu yang dikehendaki dengan amannya fitnah dan syahwat. Jadi biasa delok biasa. Podo-podo orang perempuannya delok meskipun tidak menggunakan pakaian yang atas, biasa wae, orang kok syahwat. Nek syahwat berarti wajib untuk ditutupi, karena gak aman karo fitnah. Lawal khungsa utawi wong wandu al muskilu kang muskil. Khungsa muskil itu ya tadi, ya kemarin pernah saya katakan, itu belum jelas status kelaminnya, laki-laki atau perempuan. Dibilang laki-laki dia punya farji, farjinya bisa mengeluarkan darah haid. Dibilang laki-laki dia punya zakar, zakarnya juga berfungsi. Utawi khungsa muskil iku kal unsa kaya dene wong wadon fima ing dalem keterangan dzukira kang den tutur apa man. Tadi auratnya itu ketika saat sholat dan saat beradab di sekitar orang-orang laki-laki lain itu bagaimana? Seluruh tubuhnya kecuali telapak tangan dan wajah. Terus kemudian ketika bersama dengan perempuan yang hurrah, bersama dengan mamlukihanya, bersama dengan mamsuh dan maharimiha al-dzukuri, maka hanya sebatas pusar sampai lutut. Rikon apane sifat budae, entah itu fungsa yang masuk dalam amat atau fungsa yang masuk dalam hurriyah. Jadi fungsa ada dua. Fungsa kalau amat berarti disamakan dengan perempuan yang amat. Kalau fungsanya itu merdeka disamakan dengan hurrah, perempuan yang merdeka. Kalau unsa podone wong wadon mang, perkara sing disebutkan mang atau kesamanya tadi rikon apane sifat budae wa hurriyatan lan sifat merdeka. Fa inistatarro mongko lamun to nutupi sapa fungsa karo julen kaya dene wong lanang ketika mereka
merasa saya juga termasuk laki-laki meskipun saya juga masuk perempuan, muskil mang soalnya. Terus dia berinisiatif dalam sholat hanya menutup pusar sampai lututnya tok, seperti hukum yang ada pada orang laki-laki. Ya lam tasya mongko rasa apa sholate fungsa anal muktamadi miturut ing atase kaul kang kena den gawe tetanggenan, ing atase kaul muktamad, kaul yang bisa dijadikan pegangan. Basar tu satiri utawi syarate satir tutup fis sholati ing dalem sholat wa kharijilan ing dalem jabane sholat. Syaratnya itu ayastamila iku yento nyumrambai apa satir, iku ayastamila yento nyumrambai apa satir almasturo ing perkara kang ditutupi. Yang jelas bisa menutupi semua perkara yang wajib ditutupi. Lubesan haleden enggo warna wulan sepadane lubesan, entah nanti dia kenakan seperti pakaian atau tidak. Ya misalkan dia tetap enggak menggunakan pakaian, cuman di sekitarnya dia gunakan tutup, memutar, mengintari dirinya, sudah cukup itu. Ma'asatrihi sertane nutupi nesatir, ma'asatri sertane nutupi nesatir, nutupi allauna ing warnane mastur, allauna ing warnane mastur. Jadi yang jelas di situ sudah cukup dikatakan dapat menutupi warna kulitnya. Nah, kulitnya coklat, ketika dia menggunakan pakaian yang bisa menutupi warna kulit yang coklat itu sudah dianggap cukup, meskipun tutupnya itu seperti lekak-lekuk tubuhnya. Fayakfi mangko cukup apa ma barang yang naukang nyegah apa ma cukup memang fi sholati ing dalam sholat wa kharijihalan ing dalam jabane sholat nyegah idroka launil basyarati ing nemu warnane kulit, sehingga orang yang melihatnya tidak bisa, warna kulitnya tak terlihat bagi orang yang melihat dirinya. Itu sudah cukup seperti itu. Walau haka senajan to menggambarkan utawa nyeritakake apa ma, walau haka senajan to menggambarkan utawa nyeritakake apa ma al hajma ing bentuk, ya tadi seperti pakaian yang ketat, kasarawilin kaya dene suwal dayiken kang cupet atau kang rupek, ketat bahasanya ya. Lakin tetapi ne ma yamna'u idrokalamil basyarati walau haka al hajma, lakin tetapi ne ma lil mar'ati kedune wong wadon iku makruhun makruh. Cuman ketika itu dipraktekkan bagi orang perempuan hukumnya makruh. Wa khilaful aula lan khilaful aula lirrajuli kedune wong lanang. Kok nanti yang mengenakan pakaian seperti itu orang laki-laki, maka hukumnya khilaful aula. Dihukumi makruh tadi karena ada larangan yang membahas tentang dilarangnya menutup aurat bagi laki-laki, bagi perempuan dengan menggunakan tutup yang begitu ketat sehingga menggambarkan bentuk tubuhnya. Kalau bagi orang laki-laki sunnah untuk menutupi aurat dengan pakaian yang longgar. Kalau dia gunakan tutup aurat yang ketat, maka hukumnya khilaful aula. Meskipun tidak ada larangan untuk menggunakan pakaian yang ketat, tidak ada larangan bagi orang laki-laki. Cuman adanya kesunahan untuk menggunakan tutup aurat yang longgar. Aukana utawa ono iku ghairu satirin, ora iku ghairu satir, ora nutupi apa ma lihajumil a'dha'i maring bentuke pira-pira anggota, atau penutupnya dia menggunakan penutup yang tidak bisa menutupi lekak-lekuk tubuhnya, kaangkana kayak ento ono
apa apa ma ikuti nan tanah liat utawa lempung, seperti dia gunakan tutup eratnya berupa tanah liat, dia lumurkan, dia oleskan seluruh tubuhnya, atau perkara yang haram dilihat, aurat. Walau lam yata'adda senajan ta ora, walau lam yu'tadda ya, walau lam yu'tadda senajan ta ora den wilang bihi kelawan satir, bihi kelawan ghaira satir li hajamil a'dha'i, ora disebut, ora dianggap, ora diwilang asatra ing tutup. Iya, kaangkana kalian tono apa gaira satir, apa ma sing gaira satir ikutinan tanah atau endut utawa tanah liat. Walau lam yu'tadda lan senajan to ora den wilang bihi kelawan ma gaira satirin ora diwilang apa satru satir penutup, seperti halnya tanah liat yang dia gunakan untuk menutup auratnya, dan itu seperti tidak dianggap sebuah tutup, sebuah pakaian atau sebuah penghalang dari melihat aurat. Kaangkana kayak yen to ono apa satir ghaira satir mang ono iku maan banyu kadiren kang butek, dia mau sholat terus nggak punya pakaian, ya maka kalau dia bisa ya sholat di dalam air yang keruh, yang jelas tidak kelihatan warna kulitnya, sudah dianggap menutup aurat kalau bisa. Au sofian utawa wulu cara kamat kang tumpuk-tumpuk apa so hudirtuhu ngene wae, taro kamat kang tumpuk-tumpuk apa hudratuhu ijo-ijone so hatta manaat sehingga nyegah apa hudratuhu nyegah ar-ru'yata ing ningali, al khufratan utawa lubangan utawa lubang, al khabiatan utawa apa khabiyah? Mbah enggak ngerti maknane al khabiyah atau khabiyah. Doiki roksen kang rupek pucuke, yasturoni kang nutupi apa khufra al khabiyah, nutupi al waqifa ing wong kang ngadeg fihi ma ing dalem khufra al khabiyah, fihi ma ing dalem khufra al khabiyah. Wa in wajada senajan nemu sapa wong sauban ing klambi, meskipun tutupnya tadi berupa perkara yang mungkin tidak bisa dikatakan sebuah tutup aurat, seperti dia menggunakan tutup auratnya yaitu air yang keruh sehingga dapat menghalangi seseorang melihat warna kulitnya, seperti bulu yang ditumpuk-tumpuk seperti bulu yang warnanya bulu tersebut dapat menutupi warna auratnya sehingga tidak bisa untuk dilihat oleh orang yang melihat warna kulitnya, atau dia berada di dalam suatu lubang atau berada di dalam suatu khabiyah yang sempit ujungnya, sehingga tidak bisa tergambarkan orang yang melihat dirinya ketika berdiri, ketika berada di dalam dua perkara tersebut itu bisa melihat melihat warna kulitnya. Ya meskipun demikian
seandainya dia mencari baju, dia bisa menemukan baju digunakan untuk tutup auratnya, tapi gak masalah, tetap dikatakan cukup. Yang jelas intinya dalam satir yang digunakan untuk menutup aurat itu sebatas dapat menghalangi seseorang untuk melihat warna kulitnya, entah seperti apa bentuknya atau bagaimanapun keadaannya. Cukupnya tadi itu lil maksudi krono hasile perkara kang den tuju, bidzalika kelawan mengkono-mengkono, mulai ma'an kadiron au sofian taro kamat khodratu hatta manaat ar-ru'yatan au hafrotan au khobiatan. Sampai akhir. Di khilafi maklan bedani perkara layus malu kang ora sumrambah, kang ora nyumrambahi apa emak almasturo ing perkara kang den tutupi, kadzalika kaya mengkono-mengkono labesu, kadzalika kaya mengkono labesu wa nahwu pasatril launi. Wa min samma qala la khaymatan dayiqatan wa dzulmatan. Amin samalan saking are mengkono-mengkono kaunuhu yastamila almasturo, kaunuhu yastamila almasturo. Summa qala ngendika sinten musannif, la khaymatan ora kok kemah atau tenda, dayiqatan kang rupek, wa dzulmatan lan petengan, wa ma lan tutup yahki kang iso nyeritakake apa mah, nyeritakake launal basyarati ing wernane kulit menggunakan plastik yang tembus pandang. Bi ayu orofa gambar yang to iso den kaweruhi bihi kelawan emak apa baya duha putih-putih basyarah, apa baya duha putih-putih basyarah, nek kulitnya putih, nek kulitnya ireng ya ireng berarti aswaduha berarti min sawadiha sangking ireng-irenge basyarah, min sawadiha sangking ireng-irenge basyarah, kazujajin kaya dene kaca, wa muhalhalin lan perkara kang den lan perkara kang nerawang, wa muhalhalin perkara kang nerawang, wa ma'in lan banyu sofin kang bening. Lianna tidak cukupnya perkara-perkara tadi, lianna maksuda satri karena sak temene tujuane nutupi iku layasul ora hasil apa maksud, iku layasul ora hasil apa maksud bidzalika kelawan mengkono-mengkono khaymah dayiqah wa dzulmatan wa mayahki lanul basyarati. Kal asbaghi kaya dene pira-pira, kal asbaghi kaya dene pira-pira waddel allati rupane asbag la jirma kang ora ana jirim iku maujud, kang ora ana apa ya, kang ora ana jirim iku benda kang tidak ada bentuk iku maujud lah kaduwene isbag min nahwi khumratin sangking sepadane warna abang. Wedel itu, isbag itu biasa pewarna yang biasa digunakan untuk mewarnai pakaian, pewarna pakaian. Itu kan meskipun itu kayak cat lah, kayak cat kan biasanya kan sebuah sifat bukan mausuf. Cat itu cat istilahnya ditempelkan atau dioleskan kepada benda yang mau dicat. Dia sifatnya sebagai pelengkap saja, sebuah sifat, bukan kok mausuf. Lah kalau dia gunakan sifat sebagai tutup auratnya, berarti dia tidak ada jirimnya. Beda ketika pakaian berupa jirim, diberi isbal warna merah, ya maka bisa. Lah ini pakainya nggak ada perwarnanya tok sing tikekne seluruh tubuhnya, diolesnya tok, dicat berarti. Minnahi khumratin saking sepatine warna abang, au sufratin atau warna kuning. Wa in satarat hale sanajan to nutupi apa isbah allauna ing kulit. Meskipun dapat menutupi warna kulitnya, cat kuwi mah li anna karena sak temene asbah ya aja isbah, asbah
kal asbagi anak rasa temane asbag iku la tu'adu ora den wilang apa asbag dan wilang saduran ing tutup. Ya tadi kalau dikaitkan masalah sifat dan mausuf, dia hanya sifat saja, bukan mausuf. Sedangkan sadar itu harus berupa mausuf, ada wujud bendanya. Harus ada wujud bendanya. Kalau misalkan setelah digunakan untuk tutup, kok diambil itu ada wujud bendanya. Nek cat mangkan ketika diambil dari apa? Orang, apakah ada? Kan nggak ada kan? Mesti luntur, jatuh dan sebagainya. Lah sing jenenge sadar itu harus berupa benda. Sedangkan asbab, pewarna-pewarna pakaian dan sebagainya itu bukan dinamakan sadar, nggak ada wujudnya soalnya. Wa tutasawwaru lan tergambar lan iso den gambarake apa sholatu sholat fil ma'i ing dalem banyu fiman ing dalem wong yumkinu kang mungkin hu ing man apa arruku sholat yang dikerjakan di dalam air. Prakteknya seseorang tidak menemukan tutup aurat, dia berinisiatif menggunakan keruhnya air yang berwarna coklat atau berwarna hijau digunakan sebagai tutup auratnya. Kan ada bendanya berupa benda cair, bisa digunakan tutup aurat. Dia masuk ke dalam air, dia sholat di situ. Bisa tergambarkan ketika dia dapat rukuk sujud di dalam air tersebut. Yumkinu kang nganggo ing man apa rukuk wa sujud lan sujud mungkin kongang fihi ing dalem wa fi man lan ing dalem wong yumiu kang isyarah sapa man isyarah bihima kelawan rukuk wa sujud. Ketika dia mungkin orang yang sakit dan sebagainya atau cacat, maka tidak bisa sholat seperti sedia kalanya, maka rukuknya sujudnya menggunakan isyarah, entah menggunakan kepalanya atau kedipan matanya. Ya bisa saja seperti itu. Wa fi sholati lan ing dalam sholat alal janazati ing atase jenazah. Enek wong arep nyolati jenazah gak duwe tutup aurat, padahal kan wajib menutupi aurat karena sebuah syarat sahnya sholat. Ya dia berinisiatif masuk ke dalam air untuk sholat jenazah. Iso wae tergambarkan seperti itu. Walau qadara senajan to haling senajan to mampu utawa kuwasa sapa wong ala sholati ing atas sholat fihi ing dalem wa sujud lan sujud fisati ing dalem pinggire banyu fisati ing dalem pinggire banyu lam yang zambu kang ora wajib apa sujud hu ing wong balahu balik iku tetep keduwene wong al imam utawi isyarah bihi kelawan sujud wajibun wajib ala fakitin min taubi ing atase wong kang kesepen sepadane kelambi asatru nutupi bitini kelawan lempung utawa tanah liat utawa lumpur wa in raqqa senajan to tipis apa tin wal ma'ilan banyu al kadiri kang putih wa yakfilan cukup apa satrun cukup bilihafin kelawan kemun fihi kang iku tetep ing dalem lihaf isnani utawi wong loro wa in hasalat sanajan to hasil apa mumasatun demok-demokan muharramatun kang den haramake. Meskipun nanti ketika dia praktekkan satu selimut, satu tutup aurat digunakan untuk dua orang dan nanti dia bisa bersentuhan dan itu termasuk perkara yang diharamkan. Tapi cukup kalau hanya sebatas dibilang sebagai tutup aurat atau satir. Wala yajibu alaihi asatru min asfala wa inna yajibu min a'la wal jawanibi li annahu al-mu'tadu. Wala yajibu ora wajib alaihi atase wong apa asatru nutupi min asfala saking arah ngisor. Jadi meskipun auratnya itu terlihat dari bawah, misalkan dia sholat di atas kaca atau di atas amben yang terbuat dari bambu,
nek engko enek wong sing ning ngisor ndelok mesti ketok pahanya dan sebagainya dari bawah sarungnya kan bolong. Apakah itu cukup? Ya cukup, meskipun dari bawah kelihatan, karena yang wajib itu hanya dari atas dan bagian sampingnya. Kebalikan daripada kewajiban menutup kaki dengan menggunakan muzah. Nek muzah kan harus dari bawah, meskipun tekon dhuwur ketok gak apa-apa. Dan nek masalah iki kebalikannya, yang wajib itu hanya bagian dari arah atas dan juga arah samping. Nah dari bawah tidak masalah ketika kelihatan. Wa inna ma yajibu yang pastine wajib apa asatru wajib minal a'la sangking arah dhuwur wal jawani bilan lan arah-arah samping wal jawani bilan arah-arah samping li anna karena sak temene li anna karena sak temene asatru minal a'la wal jawani bi iku al mu'tadu perkara kang den wilang iku al mu'tadu perkara kang den wilang wa yajuzu satru ba'dil aurati biyadihi min ghairi masinaqidin. Boleh menutup aurat nggih sebagian auratnya dengan menggunakan telapak tangan dengan tanpa menyentuh bagian yang dapat membatalkan wudu seperti menyentuh zakarnya. Nek zakare sing ditutupi karo tangan ora oleh. Tapi yang lainnya mungkin pahanya yang mungkin lubang sedikit itu enggak masalah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.